Laron solo klunk mani po malu krono na in si regiment TV, Radio Nacional FM 101.1 MHz. Maluk doben sira, orra hunk manek, merau maknien, habiba nita hasur malu, ia loron solo kidane, uri reflete hamotuk, merau makni domin, ba ita, hote manebe, dehan, intervenção na merau mak, mai ita hodi transforma, no salva humanidade tomak. Quando eu escolhi a salvação para a humanidade, de nós que estamos aqui, mas bem, não é uma coisa que nós sabemos, que nós dominamos, que nós somos aqui, que nós somos aqui, que nós somos aqui, que nós somos aqui. E também, nós temos que o Evangelho Union, e São João, capítulo. Desculpa, Lucas capítulo 9, versículo 51-62. Cata glori ita tu contempla, reflete de dia, la lauk hanorin marau maknian, nebe harai kela ba nine escolante sira, nin discípulo sanulur sin rua. E danemos glori ita kata itani moris anessan ema, anessan criatura ne marau maknian, ita responsabilidade bot a tu hakiak, morisi a vida ida nebe fraterna liu, vida ida nebe humana liu, vida nebe luri ita te compreende la lauk moris nebrau maknian, nebe hatur hosi Cristo Jesus ita maksoin, moris kia, ia mundo, luri salvação ba humanidade tomak, liu hosi nini saraan ia cruz tutun, hori dehan, aman perdoa sira basa sira hatene salos mak sira halo. Katak, nemrau mak hamrok ba humanidade. Ita hamrok nemrau mak ni domin, ma be Jesus haturu ho dalang oin, oin sama kita tu moris tuir dalan domin nemrau mak nian. Nuna itari evangelho, itari katak, Jesus besikra daun ba Jerusalém, kuri hanurin emar lubun bot ba. Apóstolos irão mostrar Jesus. Lá, acompanha Jesus e a minha caminhada toma, caminhada vida pública. Nebe Jesus, há o fura que não mane com o homem da humanidade. O anjira haré lá com a humanidade, maluco lobum boot, nebe lá o ladum tuir valores evangélicos, tuir princípios morais, moris anessan emanien. E terei discípulo na rua, nebe hak besik pa Jesus hodi dehan. Nai se ta kara kare ami haruka, ahi hosi lalehan atu sun motuk e han motuk tia fating dane. Mai be, Jesus hakahek netik sira. I dane atu lori ita kata un sama katu moris di dia i hadalan moris nia. Nebe Jesus dehan. Sira liu que não acelo kida. Tuir dalan é maída hatetem ba Jesus. Hausi la tuir ita. Ne kata? Jesus la hanu indeit ba ida nebe apóstolo João sira dean. Mai be, nia na cloque hau de simu é ma sirbe ha karak la tuir Jesus. Kata? A tu moris tuir espiritualidade, humanidade nian, tuir evangelho na Jesus Cristo nian. Jesus mai, laos a tu halu at ba ema. Mas bem, a tu soi ema, e a tu salva ema. A tu reconcilia ita hua aman, li husi ha halok, na Jesus Cristo nian. E tarei kata Jesus nin lalauk, moris humanidade nian, marau makuan nebe moris humanidade, espírito humanidade nian, furak no kumane que teptebes, tamba nema, Jesus uridehan. La iha belun ida, nebe diak liu, saran an ba ni belun sira. Katak mate tamba ni belun sira. Ida ne dali tan sensibiliza itania an. Hodi hare valoriza muri sanesan ema fiarnain. Hanesan ema criatura na mera maknian. Hanesan ema ser humano ida ne beia sensibilidade. Iha responsabilidade a tua buras muris saraninian. Iha mundo ne be ni horikba. Iha fate ne be dit. Iha tempo ne be dit. Jose no ba sedit. Maluk sira itarei kata kira nema furak nok manek muris la lauk na mera maknian.
Hafoin itare kata Jesus lia tumba emane hori dihan. O tuir hau mai. Emane hatan, nai. Husik hau, balai hakuhi, hakoi uluk. Hau nia aman. Jesus dihan bania. Husik mate pian sira, hakoi maluba. Maluk sira, se itare kata idane acontece a Timor-Leste kari. O nem kataka. Emere hakara tuir Jesus ni, ni desmaia keras, ni mate fatin. Jesus tem husik, mate sira hakui maluba. E de ne los Jesus nega inanaman, o pedido nebe ema ida husra dama tuir Jesus ne, mas Jesus tem. Quando hakara tuir hau, o tem husik watototo, a tuir liberdade toma kod tuir. O anjire ita kesiba sasan, recusou imundo nian, puderes, mundo nian, kata ita la liberdade a tu haklaken, maraumak ni nian. Doutrina, Evangelho, Liliu, Ato Sai Apóstolo, o Apóstolo de Jesus Cristo Nian, e tem família, Hanessa Sarani, Hanessa Cabenain, Hanessa Cidadão ou Cidadã Nebe, e o compromisso Ato Halau Niknar, Moris Tuir, Ema Fiernain Nian. Neduni Jesus, o Suba Ita Rototo, Nelas Papadas, Madres, Bispos Iradeit, Meba Sarani, Nebe Deit, Ba. Ser humano não é verdade, que está todo o dia que vai em Roma, e te precisa de uma itania. E está toda a transformação em Roma, e tem uma lara, e te precisa de uma an, fosse que itania, a tu não é te belo halo boa dia que Roma, curi, luri transformação, mudança para Emma. Cata que dané, Emma não é sensibilidade humana, e espírito humano, né, macas, mas que inspira nia, curi foi de nebe dia que liu, curi la sucat. Ninha cole, o de for máximo, a tu Emma Wine Belle, moristuir, talan los, número magnian, liliu, moristuir, espiritualidade na Jesus Cristo, nian, neve mai, hanorin ita, sai Emma liutan, moris o espírito, Cristo Jesus, nian, humaniza itanian, o de humaniza mos itane relação, ha huho sumalaran, to rai liu. Tambane, maluxira, Dalan atu moris tu ir, hanori na Jesus Cristo nian, laos fácil, mas bem laos susar. Laos susar, tambasá, quando ita coopera de dia, rona de dia, inspiração marama que Espírito Santo nian, e aí tanian, nia colheba ita, ida nebe dia, no ida nebe la dia, halo ida nebe dia, no husik ida nebe la dia, mas bem. Da labarak ho itani egoísmo ser humano nian la fo prioridade la fo espaço atalo boat nebe furak liu diak liu hodi muda itani moris sanesan cidadão cidadan ida e a responsabilidade ba mudanças mudanças leilos mudanças vida económica mas be ulugnanai mudanças vida espiritual nian vida humana nian atubel luri impacto transformador e a família e a sociedade e a creda no baema rototo. Tambaneima maluxira. Ira nebe hakara taularan metine Cristo Jesus, neitarian kata precisa hafunu hasoru itanian rasik. Hasoru itani isin hakara. Hasoru itani desaiju sirseluk. Itani hakara kat sai riku, itani hakara sai bot, itani hakara heta indane, heta indane ba. Mebe tem sukat itania, competências e tem capacidades, tem habilidades, onde husik nem raumak, atu bele serviço e ita, nune bele ita sai ema ida nebe, retan transformação espiritual ida, mori se família, mori se sociedade, mori se creda, no mori se mundo, nebe o in loron, crucial te ptebes baitania, mori no dar ser humano ida. Husi dalan seluk malusira, Cata ita precisa hakliyan diutan, ita ni experiência espiritual honai meraumak. E a vida oração. Ita rona ituamba, na meraumak na kufutar lia fuan. Nebe ita le, nebe ita ba misa ita rona, e a fatim barbarak, maibê da labarak, ita den, susar wain tebes ba ita, wain hira, ita metin liu, ho, Mr. Black, Nebe, Mr. Black nem aku kum falita. Mr. Black nem telefone. Telefone u kum falita. Ita la fo possibilidade
atu ia rona horizonte interpelação espiritual nian na mera magnia lian menas e etenelaran e etene família e a sociedade o e fatne be e ta horikpa tamane maluxire e ta precisa ser tilo na fatin ba inspiração na mera magnia o de husik na mera mag espírito santo serviço e ita transforma e tenifuan e ta sai instrumento ira nebe lori paz domin baema sirselo e aí tem uma lara rasi e aí tem sociedade timorense e a igreja no mo saia nessa inspiração ba mundo tomak neruni ba malu sir na atenção hato obrigado wain na mera mag fobenson ba to toto muris na fatin e a espiritualidade no lugar será nian o de haburis tenifiar o de haklaken na fatin dialos justiça bem ao todo.